El que habita al abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. Diré yo a Jehová, esperanza mía y castillo mío, mi Dios en quien confiaré. Él te librará del lazo del cazador, de la peste destructora. Con sus plumas te cubrirá y debajo de sus alas estarás seguro. Escudo y adarga es su verdad. No temerás el terror nocturno, ni saeta que vuele de día, ni pestilencia que ande en oscuridad, ni mortandad que en medio del día destruya. Caerán a tu lado 1,000 y 10,000 a tu diestra, mas a ti no llegará. Ciertamente con tus ojos mirarás y verás la recompensa de los impíos. Porque has puesto a Jehová, que es mi esperanza, al Altísimo por tu habitación. No te sobrevendrá mal, ni plaga tocará tu morada, pues a sus ángeles mandará acerca de ti, que te guarden en todos tus caminos. En las manos te llevarán, para que tu pie no tropiece en piedra. Sobre el león y el áspid pisarás, hollarás al cachorro del león y al dragón. Por cuanto en mí ha puesto su amor, yo también lo libraré. Le pondré en alto por cuanto ha conocido mi nombre. Me invocará y yo le responderé, con él estaré yo en la angustia. Lo libraré y le glorificaré. Lo saciaré de larga vida y le mostraré mi salvación. Hablemos de aceptación. Acéptate tal como eres. Es la base para una sana autoestima. Quisiéramos tener siempre más o simplemente algo diferente. Hoy te invito a la sana aceptación de ti misma, de ti mismo. Seas como seas, más alto, más bajo, más gordo, más flaco, tal como eres, Dios te planeó. La aceptación de ti mismo está en decir, soy bella por fuera, porque soy una flor en el jardín de Dios. Y tú como hombre, soy valioso, soy exitoso, soy galán, claro que sí, porque soy un árbol robusto en los bosques de Dios. Acéptate tal como eres, así te pensó Dios para tu felicidad.